Thank you. Laengz zingh oc. It's very wonderful to be back home in Vietnam. Gengh haiz njien-youh haic duqv daaux nzuonx taux mbuo Việt Nam jiu-baang mienh muoz-doic oc. Hnoi nor, dongh yie mbuo ngamv njiec sân bay nor, yie mbuo buatc nor doix duqv yiem biauv nor oc. Yiem Facebook meih mbuo hiuv gorngv oix naaiv oix wuov oc, bấm like bấm naaiv bấm wuov oc. Yie mv zeiz kungx like yiem Việt Nam, yie aengx oix Việt Nam, yie aengx hnamv Việt Nam oc. Hnangv naaic yie thường thường gorngv yie ziouc an nor trái tim hlo nyei faaux. Gengh haiz laengz zingh oc. Gengh haiz njien-youh haic oc. Mv nzunc naaiv mbuo aengx duqv baengh orn liuz duqv tham gia zunh doz yiem naaiv oc. Nên meih mbuo oix zuqc jangx gorngv dongh mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, meih mbuo nyei bạn bè wuov, naaiv se yietc norm cơ hội duqv zunh doz mbuox, zunh doz mbuox mbuo dongh mv sienx nyei mienh oc. Nyei auv mbuox heuc Monica ziouc yiem naaiv oc. Ninh ziouc daaih taux naaiv camv nzunc aqv. According to the, amen. According to age, we are pensioners. Yie mbuo yiem bung Thụy Điển nor, gorngv taux hnyangx nor yie mbuo nzuonx hưu nyei oc. Nhưng yie mbuo mv gaengh nghỉ hưu oc. Weic zuqc yie mbuo mv zeiz nghỉ hưu duqv Ziouv heuc yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong oc. I have cheaper tickets now on the trains. I can buy cheaper tickets on the train. Nor ziouc yie mingh nor, yie mingh douc nor yie maaiz duqv vé zanc nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo an bun nghỉ hưu oc. Ka'lengc diqv gaih dorn fih ndaangc oc. Aengx baengc nyungc gong nor vẫn fih hnangv, fih ndaangc oc, mv maaih haaix nyungc goiv yienc. Hnyangx jiex nor yie mbuo ngamv mingh, yie mbuo mingh i nzunc oc. Yie mbuo mingh Hoa Kỳ i nzunc oc. Mbuo daaih mienh yiem Portland, liuz Seattle, geux Arizona geux oc. Liuz yie mbuo buangh yiem Việt Nam, yiem Hoa Kỳ oc, Việt kiều liuz yiem laaic. Liuz hnangv naaic yie mbuo mingh taux haaix yie mbuo buangh Việt Nam nyei mienh, ziouc doix ih hnyangx naaiv duqv taux Việt Nam buo nzunc oc. Aamen oc. Zien nor za'gengh haiz njien-youh haic duqv daaih buangh meih mbuo mienh muoz-doic yietc zungv gengh haiz njien-youh duqv daaih taux meih mbuo mienh muoz-doic buangh meih mbuo oc. Ih hnoi yie oix gorngv yietc norm hoc-dauh gorngv taux cực kỳ là đặc biệt oc. Yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic gorngv taux siou nyei jauv oc. Zien nor mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor ganh oix zuqc hnamv taux siou nyei ga'naaiv, wuov muoz siou oc. Maaih deix mienh gauh naaic yie gorngv, yiem thời gian jiex nor yie tov Ziouv bun haaix nyungc? Yie gorngv aac, gux tov Ziouv bun haaix nyungc Ging-Sou gorngv mbuo ganh oix zuqc tov Ziouv. Ging-Sou bun mbuo hiuv gorngv mbuo ganh oix zuqc tov Ziouv bun haaix nyungc. Aamen. Và se gorngv mbuo daaih taux Yaagorpc Sou nor, mbuo ziouc bắt đầu từ laaic. Ih hnoi mbuo maaih buo tiết oc. Yie ziouc bun nyei auv gorngv yietc kang oc. Da'yietv nor yie oix caux meih mbuo lomh nzoih mangc yietc joux Ging-Sou nzueic haic yiem naaiv oc. La'se yiem Yaagorpc Sou. Tov zuqc ih hitv yie zuqc longc ging oc. Yiem thư Yaagorpc Sou oc, yiem da'hmz zaang, tức là da'hmz wuov zaang oc, yiem cuối cùng wuov zaang oc. Maaih joux Ging-Sou rất là khủng muonz yiem naaiv oc. Khi dongh meih mbuo doqc naaiv kang nor, meih ziouc buatc Ziouv Tin-Hungh ninh maaih haaix nyungc yiem naaiv oix gorngv mbuox mbuo oc. La'diuh se za'gengh kungx mueiz oc. Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo oix zuqc tov Ziouv hnangv haaix nor. Maaih naaiv gorngv taux duih mbiungc oc, gorngv taux duih mbiungc nyei jauv oc, za'gengh longx haic oc. Gorngv naaiv yiem da'cietv zaang. Gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc longc noic zuov taux Ziouv aengx daaih. Mangc gaax, zoux ndeic nyei mienh ndongc haaix longc noic diev, longc noic souv jienv siou ndeic jaaix haic nyei laangc ziqc. Ninh yaac longc noic zuov jienv siou gen mbiungc caux cun gen mbiungc daaih. Meih mbuo yaac oix zuqc longc noic diev liepc dingc hnyouv, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Oc, mbuo mangc oc, siou gen oc, yietc dauh zoux gong nor, dauh dauh hiuv. Ga'jouv gorngv taux kết quả oc. Và yietc dauh fin-saeng yaac oix zuqc hnamv taux la'nyungc jauv oc. Aamen, mienh muoz-doic. Mv zeiz kungx siou liouh biouv hnangv oc. Ganh oix zuqc maaih siang-biouv, oix zuqc maaih siang-biouv. Nor yietc dauh fin-saeng yiem yietc norm jiu-baang nor, yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh nor, ganh oix zuqc naaic yietc norm câu hỏi oc. Zoux hnangv haaix nor mbuo maaih biouv gauh camv yiem jiu-baang? Aamen oc. Zoux hnangv haaix nor mbuo mangc buatc maaih biouv camv yiem Tin-Hungh daaih? Và biouv yiem naaiv có thể gorngv taux se gorngv mbuo mienh oc, mv zeiz gorngv biouv oc. Aamen oc. Naaic se mbuo gorngv taux mienh oc, mbuo baamh mienh oc. Mbuo nyei jiu-baang ganh oix zuqc maaih siang-mienh daaih sienx Ziouv oc. Aamen. Maaih deix fin-saeng gorngv, O, ih zanc maaih mienh camv maaih guangc nyei jiu-baang mingh. Mv zeiz. Ih zanc mbuo zuqc saauv wuov deix mienh dongh ninh mbuo guangc mbuo mingh. Mbuo mv zoux hnangv naaic oc. Mbuo ganh oix zuqc saauv gaax ba'ziex laanh daaih taux caux mbuo oc. Aamen. Yie sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh yiem buangv jiu-baang dongh wuov deix siang-mienh oc. Yie sienx gorngv meih mbuo jiu-baang maaih mienh siang camv nyei daaih oc. Meih mbuo jiu-baang ziouc hnangv taux yietc norm biauv hồi sinh nor. Aamen. Dongh maaih mienh siang-mienh daaih caux Ziouv camv nor, fai wuov deix mienh dongh fih ndaangc mv gaengh hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, naaic se wuov deix mienh ngam daaih taux fai daaih zipv Ziouv. Ninh mbuo mv haiz mv buatc haaix dauh njaaux zunh doz oc. Haa^le^lu^yaa. Liuz wuov dauh gorngv, O, mv deix mienh naaiv daaih gapv zunv naaiv, mv deix mienh hnangv haaix nor? Yie oix gorngv mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo bắt đầu tov Ziouv maaih biouv camv gauh maaih gitv ziangh biouv nor, meih mbuo ziouc maaih camv mienh, maaih deix mienh jatv taux meih mbuo oc, daaih taux meih mbuo oc. Tức là deix mienh ndaangc wuov lunx mv gaengh duqv hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, liuz mv gaengh haiz gorngv jiex taux Ziouv oc, liuz wuov seix zaangc zuqc hnyouv mun oc, liuz wuov seix zaangc maaih deix mienh yiem laaic se thậm chí maaih deix mienh mv oix gorngv waac caux ninh mbuo oc. Maaih deix mienh nor thậm chí liuz wuov yienx yie in, liuz wuov yienx diuv, liuz fai oix mborqv jaax, hơi mborqv jaax oc. Mv baac yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih deix mienh yiem fin-saeng yiem ih zanc naaiv, maaih deix fin-saeng yoic ih zanc naaiv nor, Việt Nam tương lai ziouc mangc buatc nor, ih zanc ziex dauh fin-saeng vĩ đại la'ngamv yiem gu'nyuoz duqv oc. Haa^le^lu^yaa. Yie sienx gorngv ih zanc ninh mbuo yiem gu'nyuoz duqv mv zeiz weic ninh mbuo sienx fim oc, ninh mbuo yiem gu'nyuoz loh, weic zuqc ninh mbuo zuiz ninh mbuo dorngc oc. Nhưng Tin-Hungh ziouc njoux ninh mbuo. Aamen. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo maaih siang hy vọng. Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo siang tương lai oc. Mbuo maaih nor ý tưởng. Ziouv Tin-Hungh ziouc goiv yienc ziangh nor xã hội oc. O, Tin-Hungh nyei mbiungc ziouc daaih taux. Haa^le^lu^yaa. Camv nzunc mbuo hnamv gorngv, O, Ziouv ziouc goiv yienc wuov deix mienh guai yoic, wuov deix mienh zoux hungh zoux, wuov deix mienh cie longx naaic, maaih camv nor biauv naaic. Ziouv wuov douh zoux deix mienh yoic guai hnangv laaic. Yie sie gorngv tov zuiz hnangv laaic. Ziouv mv zeiz hnangv naaic oc. Aamen. Yie gorngv aamen. Deix jauv mv cuotv oc. Nyungc-nyungc liuz bắt đầu từ wuov deix mienh mv maaih haaix nyungc. Aamen. Bắt đầu từ wuov deix mienh ngamv zuqc hnyouv mun, wuov deix mienh mv maaih hy vọng, mv maaih tương lai oc. Wuov deix mienh ngamv yiem gu'nyuoz duqv. Haa^le^lu^yaa. Yie gorngv haa^le^lu^yaa. Wuov deix mienh ngamv yiem gu'nyuoz bệnh viện, ngamv butv baengc, ngamv hnyouv mun hnyouv nzauh. Maaih deix mienh thậm chí hitv naaiv ngamv yiem gu'nyuoz bệnh viện tâm thần oc. Nhưng có thể lu se zoux dauh fin-saeng yiem mbuo nyei setv mueiz oc. Ngamv yiem gu'nyuoz bệnh viện. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Nhưng Ziouv Tin-Hungh có thể zoux bun ninh mbuo. Ziouv có thể goiv yienc ninh mbuo nyei seix zaangc. Ziouv có thể bun ninh mbuo maaih hy vọng bieqc seix zaangc setv mueiz nyei hnoi. Meih mbuo ngamv heuc yie gorngv nyei waac nyei fai? Aamen. Ziouv yaac ndongc zaamc taux wuov deix dongh ninh mbuo tầng lớp hlang wuov deix oc. Meih mbuo doic để ý meih mbuo caux mì tôm nyei fai? Caux wuov deix mì jorm nhất se yiem ga'ndiev ndoqv oc. Yie mv mangc buatc haaix deix mì saau zuoqc yiem ga'ngaaic njiec ga'ndiev oc. Aamen. Weic zuqc ninh zuoqc yiem ga'ndiev faaux ga'ngaaic. Meih mbuo hiuv yie gorngv haaix nyungc nyei fai? Aamen. Jorm laaix se yiem ga'ndiev faaux oc, mv zeiz yiem ga'ngaaic njiec. Yie mv mangc buatc gorngv ih ndorm nziouv, yie mangc buatc nyei auv caux fai bieqc yietc norm khách sạn oc. Rõ ràng yie mangc buatc yie jorm yie ga'ndiev faaux mv zeiz yiem ga'ngaaic njiec. Aamen. Liuz Ziouv Tin-Hungh yaac zoux hnangv naaic. Ziouv ziouc bắt đầu từ wuov deix mienh ih zanc yiem ga'ndiev mv maaih haaix nyungc yiem buoz oc. Mienh muoz-doic, ga'jangx Baulo gorngv haaix joux waac nyei fai? Yiem meih mbuo mienh muoz-doic mv maaih haaix dauh maaih camv mienh maaih danh tiếng oc. Dongh ninh gorngv caux wuov deix Ko^lin^to nyei mienh. Liuz yiem meih mbuo camv mienh naaic mv maaih haaix dauh maaih mbu'ziex dauh maaih danh vọng oc. Ndaangc wuov deix mienh naaic mv maaih haaix dauh maaih hy vọng, mv maaih tương lai oc. Nhưng Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mbuo ndaangc, heuc meih mbuo ndaangc. Aamen. Tất nhiên, wuov deix mienh yaac vẫn duqv njoux oc. Hungh yaac duqv njoux oc. Rõ ràng njoux laaix mv zeiz yiem mienh daaih oc. Bắt đầu từ yiem Tin-Hungh daaih. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Njang-laangc yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Thời gian ninh yiem naaiv cuotv daaih. Ninh bắt đầu từ haaix daaih? Njoux bắt đầu từ wuov dauh mienh duqv njoux, duqv án phạt tử hình oc. Ninh zuqc ding yiem nitv jienv Ziouv Yesu oc, oix zuqc jangx taux Ziouv Yesu oc. Dongh ninh mbuo faaux tin-dorngh wuov hnoi, se gorngv wuov dauh dorn ngamv daic yiem ziepc nzaangc jaax yiem jienv laaic ga'hlen nor, ga'hlen wuov dauh, liuz mbuo cố gắng gorngv, mbuo cố gắng zorqv yietc dauh tổng thống faaux tin-dorngh, fai mbuo dorh, mbuo longc qaqv zorqv wuov dauh doanh nhân faaux tin-dorngh. Nhưng die aac, naaiv se dauh nor mbong zaaix oc. Aamen. Ziouv Yesu gorngv hnangv naaic. Naaiv dauh nor biou naaiv oc. Yie naaiv nzueic, rất là butv zoih. Dorh duqv thẻ tín dụng faaux tin-dorngh maiv? Mv duqv oc. Meih mbuo buatc oc, Ziouv Yesu dorh yietc dauh nimc ga'naaiv nyei mienh oc. Naaiv, tiv gaax nduqc nyungc yie dorh naaiv. Yietc dauh dorn nimc bắt đầu từ yiem ga'ndiev ndoqv. Yie bắt đầu từ wuov dauh mienh mv maaih ndie aa nyungc yiem buoz. Naaiv, mv maaih ka'lengc, kungx maaih nduqc dauh dauh naaiv hnangv. Zien oc, wuov deix mienh butv zoih ding yie oc. Nhưng wuov deix mienh jomc ziouc zipv yie. Haa^le^lu^yaa. Yie gorngv Haa^le^lu^yaa. Wuov deix laaic zeiz Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai? Zeiz laaic se Singx Lingh nyei hnyouv nyei fai? Ziouv Tin-Hungh oix mbuo, bun mbuo hnamv nyungc-nyungc hnangv naaic. Ziouv Yesu laaic, ninh gorngv, naaiv se da'yietv nyungc biou. Yie hnamv gorngv meih mbuo mienh muoz-doic, meih mbuo ziouc naaic an yietc norm câu hỏi mbuo nyei seix zaangc. Dauh nor mbuo nyei mbong zaaix laaic se haaix nyungc? Oix zuqc Laaic se wuov deix mienh hnyouv mun hnyouv waaic nyei mienh oc. Oix zuqc an laaic thậm chí là deix mienh mv maaih ndiangx nyungc. Mv nungx kungx mangc wuov deix mienh, mangc faaux wuov deix mienh butv zoih. Tất nhiên se maaih wuov deix mienh butv zoih daaih taux, ninh mbuo yaac gần Ziouv Yesu. Nhưng thông thường nyungc-nyungc mv zeiz bắt đầu từ laaic. Bắt đầu từ wuov deix mienh mv maaih ndiangx nyungc. Meih mbuo maaih ziex dauh mienh dungx muangx nor gouv. Geu, wuov dauh auv heuc Saa^maa^li wuov. Meih mbuo hiuv dauh auv Saa^maa^li yiem Ging-Sou. Deix Saa^maa^li nyei mienh laaic se mv maaih haaix dauh oix giao tiếp geh ninh gorngv waac oc. Deix dân Saa^maa^li ui. Meih mbuo hiuv deix mienh yiem Do Thái laaic, yiem Do Thái laaic. Ô, Ziouv hnamv deix Saa^maa^li nyei mienh. Không, mv maaih diuh jauv. Saa^maa^li nyei mienh. Deix Saa^maa^li nyei mienh laaic ziouc nổi tiếng oc. Nổi tiếng là nyungc, thậm chí là paaix ga'sie zorqv gu'nguaaz cuotv oc. Ninh doix hình thức ih zanc faaux gu'nguaaz oc. Liuz ninh mbuo maaih camv norm thần tượng lengc. Ninh mbuo laaic se yietc dauh mienh zuqc ninh mbuo mangc bieqc se mv benx nyei mienh oc, la'hopv nyei mienh. Liuz deix Yiutai mienh la'luc rất nấu oc. Meih mbuo aengx jangx wuov norm gouv, dongh Ziouv Yesu guiex norm Saa^maa^li nyei. Aamen. Thậm chí maaih norm gouv gorngv Saa^maa^li mienh naaic ninh mbuo thậm chí ninh mbuo nyanc ninh mbuo nyei gu'nguaaz oc. Dongh maaih kang ziangh hoc buov wuon yiem norm deic-bung oc, jomc kouv yiem. Yiem thời kỳ naaic norm deic-bung jomc kouv laic, yiem norm Saa^maa^li naaic maaih deix mienh ziouc nyanc ninh mbuo nyei gu'nguaaz. Nên Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox, njang hnoi ziouc maaih diuh mbiungc yiem norm Saa^maa^li naaic. Haa^le^lu^yaa. Liuz, jiex liuz Ziouv Yesu, ninh gorngv, Yie oix zuqc jiex norm dorngx heuc Saa^maa^li naaic. Weic haaix diuc Ziouv Yesu zuqc jiex norm dorngx? Weic zuqc maaih dauh auv Saa^maa^li yiem laic. Maaih dauh m'sieqv laic. Meih mbuo aengx jangx dauh auv yiem norm giếng nước nyei fai? Yietc dauh mienh dongh mv benx nhất yiem norm dorngx laic, ninh ziouc duqv njoux. Ninh ziouc duqv cuotv mingh, ninh ziouc duqv bungx nqoi liuz mingh njaaux ziangh norm thành Saa^maa^li. Haa^le^lu^yaa. Njang-laangc se yiem Tin-Hungh nyei. Cho nên norm dorngx laic, Saa^maa^li yiem ih zanc yiem Hà Nội naaiv yie haiz mbuo ziouc ganh oix zuqc jiex laic. Aamen. Mbuo ganh oix zuqc daaih taux norm dorngx dongh deix mienh Saa^maa^li laic. Laic se Philip oc, yietc dauh zunh doz nyei mienh. Philip mingh taux haaix? Mingh taux Saa^maa^lie. Liuz zunh doz Ziouv Yesu yiem laic. Liuz, Gong Zoh Sou gorngv taux yiem hlo nhất se yiem haaix? Yiem daic Saa^maa^lie oc. Mbuo yie gorngv Haa^le^lu^yaa. Njang-laangc yiem faaux Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Philip ndaangc wuov hitv nyei ziangh hoc laic, mv zeiz yietc dauh bộ trưởng tài chính oc. Ninh taux norm dorngx Saa^maa^lie oc. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Yiem ih zanc mbuo nyei đất nước nor, maaih deix mienh rất là kỳ diệu ngam nzienx cuotv oc. Maaih deix jauv laic, yie zunh doz mv hiuv duqv ziex hnyangx aqv. Yie zoux lauh oc, duqv guangc 40 hnyangx aqv. Yie fai naaic nyei auv lorz yie sic daaih hiuv chính xác, yie se dauh njaaux sou nyei mienh, zunh doz nyei mienh. Nyei auv laaix haaix zanc yaac oix gorngv, oix yie haaix zanc gorngv yaac chính xác, chính xác laaix se duqv ziex hnyangx nyei. Laaix chính xác se duqv ziex hnyangx nyei. 45 hnyangx oc, 45 hnyangx nyei. Yie zunh doz Ging-Sou nyei waac, Ziouv nyei waac duqv 45 hnyangx oc. Hnangv naaic 45 hnyangx laaix jiex naaic yie zunh doz. Ih zanc yie se jangx oc. Haa^le^lu^yaa. Ih zanc nyei auv nyei gorngv, yie ziouc gorngv duqv. Chắc chắn là nó con số chính xác oc, zeiz oc. Liuz yiem jiex 45 hnyangx nor, yie mbuo mv haaix zanc mangc buatc, ih zanc mangc duqv buatc. Yiem yie mbuo nyei đất nước, yiem Thụy Điển laaix, Thụy Điển laaix se yietc norm nước ninh cải tiến rất cám orqc. Ninh mbuo mv oix gorngv waac caux Ziouv, gorngv waac Ziouv nyei waac. Mv oix gorngv taux Ziouv, thậm chí wuov deix mienh yiem laaic orqc. Nor ih zanc ngam maaih goiv yienc yiem laaic, Hallelujah. Ngam maaih goiv yienc yiem laaic cuotv. Và ih zanc phấn hưng ziouc yiem laaic cuotv. Yiem deix Saa^maa^li yiem Thụy Điển. Hallelujah. Cho nên nyei muoz-doic yiem Saa^maa^li aqv. Tất nhiên ninh mbuo mv duqv heuc zoux Saa^maa^li orqc. Nhưng meih mbuo zuqc jangx, dongh wuov dauh mienh nimc ga'naaiv zuqc nimc mingh aqv. Chính wuov dauh mienh Saa^maa^li laaix borng dauh zuqc naanc laaix orqc. Cho nên Ziouv Tin-Hungh longc ninh mbuo. Và khi yie gorngv Saa^maa^li naaiv, gorngv taux wuov deix, dongh wuov deix mienh mbuo mv oix nitv fatv orqc. Ba'hnyangx yie yiem naaiv, yie gorngv taux meih mbuo, yie buangh yietc dauh ca sĩ nhạc rap orqc. Fai meih mbuo za'gengh jangx nor gouv yie gorngv orqc. Laaix se yietc dauh ca sĩ rất là nổi tiếng yiem Thụy Điển orqc, nhạc rap orqc. Đảng viên nyei ziangh hoc nor, dauh dorn naaic ninh nimc yiem nhà trắng nhà băng orqc. Đảng. Ninh se yietc dauh rất là giỏi orqc, nimc ga'naaiv mienh. Ih zanc mv maaih nimc nyei jauv nyei orqc. Phi đảng hnangv. Nor từng mingh cướp nhà băng rất là cám nzunc orqc. Từng yienx yangh in orqc. Yaac mborqv camv dauh mienh. Longc nzuqc, longc cong mborqv camv nyungc. Liuz gaengh naaiv taux ziex hnyangx nor ninh duqv njoux. Ninh zipv Ziouv Yesu. Ninh mbuox laaix heuc Sebastian orqc. Ninh mbuox laaix, yie mbuo định mv nzunc daaih naaiv, định heuc ninh Sebastian daaih kungx mv baac chắc chắn da'nyeic nzunc nor yie mbuo dorh ninh daaih. Laengz zingh orqc. Ninh dauh gorn naaic za'gengh haiz tuyệt vời orqc. Ih zanc thời gian jiex nor, tổ chức camv mbuoqc nyormh maaih ninh haiz, ninh hơi kouv orqc, ninh mv daaih duqv. Lunx nor ninh haiz kouv siev mv baac yie gox nor yie aqc kouv orqc. Đôi khi yie phải gorngv mbuox ninh mbuo hnangv naaic. Liuz m'zanc liuz wuov lunx deix naaic hnangv nor kouv siev laaix. Thôi duqv, nzunc naaiv haiz mv guon. Dauh dorn naaic ninh tiếp nhận Ziouv Yesu laic. Dauh dorn naaic se nhạc rap, ninh tiếp nhận Ziouv Yesu orqc. Và khi ninh tiếp nhận Ziouv Yesu yaac maaih camv mienh tiếp nhận Ziouv. Cho nên hnangv ih zanc naaiv nyei ga'hlen mienh laaix buangv liuz Saa^maa^li nyei mienh orqc. Maaih dauh mbuox heuc Betv orqc. Aav dangh yie ziux ninh aengx bun meih mbuo mangc. M'dauh gorn naaic ninh se yietc dauh mingh wuonx loh mborqv mienh camv nhất yiem Thụy Điển orqc. Mborqv rất là camv laanh mienh. Liuz mv maaih dauh kiểm soát duqv ninh orqc. Liuz ninh cuotv duqv yietc vụ zunc ninh. Liuz 27 nor cie cảnh sát zunc orqc. Liuz cie nor trực thăng zunc ninh orqc. Ninh vẫn thoát duqv orqc. Dauh mienh là rất là giỏi orqc. Liuz ih zanc ninh daaih buangh Ziouv Yesu. Liuz hitv ninh mingh hoqc trường Kinh Thánh yiem Lời Sự Sống. Hallelujah orqc. Yie gorngv Hallelujah, njang-laangc fungx faaux bun Tin-Hungh. Yietc norm zingh ging rất là longx orqc. Ninh mbuo hiuv taux dauh gorx, ninh mbuo vẫn hiuv. Camv mienh hiuv dauh orqc. Hnangv naaic, m'deix mienh hnangv naaic nor, duqv zipv Ziouv nor, liuz ninh mbuo nyei waac naaiv nor, ninh mbuo njaaux nor ziouc cuotv koi ga'nyiec biauv orqc. M'deix mienh nor, yie njaaux nor yiem gu'nyuoz biauv, mv baac ninh mbuo njaaux nor cuotv ga'nyiec orqc. Hallelujah. Thậm chí ninh mbuo mingh taux wuov norm dorngx yietc norm hội trường laic, liuz taux camv norm nhà tù wuonx loh wuov orqc. Liuz khi yie gan mingh, Sebastian mingh taux thăm norm nhà tù, wuov deix mienh gorngv, Ô, meih daaih caux yie mbuo oc. Ninh mbuo gorngv geux Sebastian. Ninh mbuo gorngv, cingx meih nyei nhạc oc, meih nyei nhạc rap fih ndaangc oc, zoux bun yie mbuo bieqc naaiv gu'nyuoz duqv oc, njoux yie mbuo cuotv khỏi duqv oc, cuotv khỏi vườn loh. Yie mbuo muangx meih nyei nhạc rap yie mbuo ziouc zuqc vườn loh. Liuz yie gorngv tất nhiên oc, oix zuqc tiếp nhận Ziouv Yesu aqv. Zien nor, za'gengh haiz njien-youh aqv, buatc norm bối cảnh. Wuov dauh dorn heuc Beth laic. Dauh dorn laic. Dauh dorn laic daaih taux wuov norm văn phòng, wuov norm phòng tội phạm wuov. Ninh gorngv, hitv oix zuqc phải aengx mingh tù nzunc. Yiem gu'nyuoz tù 14 hnyangx aqv. Hitv nor, aengx phải bun 3 hnyangx yiem gu'nyuoz tù. Liuz da'nqaang ninh gorngv, yie buangh Ziouv Yesu aqv. Gorngv Yesu là haaix dauh? Yesu là se Tin-Hungh nyei Dorn oc. Hitv nyei seix zaangc goiv yienc aqv. Duqv aqv, gorngv duqv aqv. Hnangv hiuv oix zoux nyungc? Yie oix mingh hoqc trường Kinh Thánh Lời Sự Sống ndaangc. Yie gorngv duqv. Se gorngv mingh taux laaic, se gorngv meih ziouc mingh hoqc trường Kinh Thánh nor, ziouc mv zorqv bieqc tù, ziouc bun nyaanh thuê biauv meih mingh doqc. Liuz aqv, chính quyền bun dauh dorn mingh doqc, mingh doqc trường Kinh Thánh oc, bun nyaanh ninh oc. Haleluyaa. Tất nhiên là haaix hnoi yaac mingh taux đồn cảnh sát báo cáo. Liuz haaix hnoi, hnoi hnoi yaac mingh hoqc yiem trường Kinh Thánh. Liuz nzuonx biauv buangh maa. Ninh maa laaic sienx Ziouv oc. Ninh gorngv, Maa, yie mingh hoqc yiem trường Kinh Thánh oc. Meih hiuv ninh maa gorngv nyungc? 10 hnyangx mingh ndaangc hingv, dongh meih ngam gux mborqv mienh, gần như meih daaih mienh wuov norm ziangh hoc aqv, yie mingh hoqc Ging-Sou yiem Lời Sự Sống oc. Là cuối cùng wuov hnoi yiem trường Kinh Thánh aqv, maa tov thêm yietc buonv đơn hồ sơ nzuonx biauv oc, bun dorn bun haaix dauh. Yie nanv jienv buonv sou tov gorngv, se maaih hnoi hnoi nyei dorn ziouc mingh doqc trường Kinh Thánh. Haleluyaa. Naaiv, bơn. Gorngv zien mbuo mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo maaih dauh maa tov Ziouv bun meih mbuo nor, meih mbuo ziouc biaux mv khỏi Ziouv. Yie gorngv aamen. Haleluyaa. Yie oix bun meih mbuo hiuv diuh jauv. Se gorngv meih mangc buatc wuov deix mienh nguy hiểm nhất, wuov dauh mienh buatc kouv nhất, mbuo nungx mất hy vọng bieqc ninh mbuo oc. Cho nên yie mbuo zoux yiem mùa hè jiex nor, rất là đặc biệt oc. Có lẽ naaiv se yietc norm mùa hè njien-youh nhất yiem nyei seix zaangc. Haleluyaa. Naaiv zien se yietc norm thời kỳ, yietc norm thời gian cực kỳ njien-youh bun yie mbuo i gox, dongh yie mbuo mangc buatc wuov deix mienh siang-mienh duqv daaih caux Ziouv, lorz Ziouv Yesu, buangh Ziouv Yesu oc. Ih zanc nor maaih camv mienh daaih caux Ziouv Yesu oc, yiem yie mbuo jiu-baang Lời Sự Sống oc. Zien nor, yie mbuo buatc camv thành phần tầng lớp yaac goiv yienc. Haleluyaa. Yie mbuo njien-youh, rất là njien-youh weic diuh jauv. Meih mbuo aengx jangx ba'hnyangx yie gorngv caux meih mbuo. Liuz yie mbuo maaih kế hoạch, yie mbuo maaiz norm trại oc. Liuz deix mienh lunx gorngv, mbuo oix zuqc maaih norm trại, maaih norm liuh, maaih norm liuh oc. Deix mienh ziouc ngam duqv njoux tầm khoảng 3 hnyangx, yie mbuo ziouc maaiz duqv norm liuh oc. Haleluyaa. Tất nhiên zeiz lều trại fai fai faix dinv naaiv oc, laaix se norm trại laaix duqv bun kuo tầm khoảng 2000 laanh mienh zueiz oc. Maaih chìa khóa hình ảnh nor yie oix bun meih mbuo ziouc, meih mbuo ziouc mangc, ziouc bun mienh muoz-doic mangc oc. Rồi, rồi. Ok. Bên này không được à? Đó. 2000 or 4000? 4000. 4000 chỗ ngồi. 4000 laanh mienh, 4000 norm dorngx zueiz oc. Meih mbuo mangc buatc nyei fai? Naaiv se yiem gu'nyuoz norm liuh laaix oc. Đây là cái cảnh, naaiv se yietc kuaaiv aengx zuqc yiem ga'nyiec orqc. Meih mbuo mangc buatc orqc, ziangh nor laangz laaix se duqv 5000 laanh. 4000 laanh daaih taux laaic muangx Ziouv Yesu orqc. Yiem kuaaiv aengx meih mbuo mangc buatc lorqc, ninh mbuo tiux bieqc mingh ndaangc wuov bung, ninh mbuo zipv Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa. Hangx baeqv laanh, hangx baeqv laanh tiux faaux orqc. Haa^le^lu^yaa. Yie gorngv Haa^le^lu^yaa, njang-laangc tongx faaux Tin-Hungh. Naaiv se zien yietc thời kỳ siang, zien yietc thời kỳ siang. Naaiv se yietc thời kỳ siou jiex hnyangx orqc. Yiem laaic se maaih buo kỳ, yiem norm mùa hè jiex laaic. Yietc norm thành phố, wuov norm thành phố 5000 laanh, wuov norm thành phố, maaih norm thành phố 3000 laanh. Liuz, m'daaih liuz laaix se buangv mienh liuz orqc. Wuov deix mienh daaih taux laaic duqv muangx liuz zipv Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa. Yie gorngv Haa^le^lu^yaa. Maaih dauh mienh sieqv yiem bệnh viện tâm thần daaih taux, yie mbuo tov Ziouv bun ninh. M'dauh auv yietc nzunc laaix hietc nzunc yiem bệnh viện nor zuqc hopv ndie orqc, weic zuqc ninh zuqc nzam jienv yiem gu'nyuoz faung. Duqv muangx haiz mbuoqc-nyormh laaix, ninh gorngv ninh oix daaih taux laaic, ninh oix duqv daaih tham dự. Liuz dauh auv, dongh dauh auv daaih taux laaic, ninh ziouc zipv Ziouv Yesu, ninh ziouc sienx Ziouv. Liuz ninh ziouc duqv zorc longx orqc, ninh duqv bungx nqoi, ninh duqv zorc longx, ninh nzuonx biauv, cuotv khỏi bệnh viện tâm thần cuotv. Haa^le^lu^yaa. Yie gorngv Haa^le^lu^yaa. Camv mienh duqv zorc longx orqc. Camv mienh duqv zorc longx. Camv deix mienh duqv zorc longx liemh baengc. Maaih deix mienh butv baengc rất là hniev yaac duqv zorc longx. Weic Ziouv Yesu laaix se zorc longx orqc. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu laaix se yietc dauh Tin-Hungh zorc longx mienh. Ziouv Yesu có thể zorc longx bun mbuo dauh dauh, có thể njoux bất cứ haaix dauh. Tengx ninh nor mv maaih ndiev nor tình huống gorngv ninh zorc mv duqv orqc. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Liuz, da'yietv diuc nitv naaiv tầm khoảng ziex tuần nor, laaix se aengx maaih dauh ca sĩ nhạc rap duqv njoux orqc. M'dauh dorn ih zanc ninh se jueic yietc dauh nổi tiếng yiem Thụy Điển. Yietc nzunc ninh baaux nzung nor, hàng triệu laanh mienh sienx ninh nyei, muangx ninh nyei nhạc orqc. Kuinx camv nyungc phương tiện và ninh đã tiếp nhận Ziouv. Haa^le^lu^yaa. Ih zanc ninh ngamv zoux Ziouv Yesu nyei gong. Cho nên yie mbuo buatc gorngv Ziouv za'gengh đụng chạm deix mienh dongh fih ndaangc yie mbuo mv gaengh hnamv taux. Dauh dorn butv ndin naaic, deix mienh lunx naaic, yie muangx ninh mbuo nyei nhạc laaix yie mbuo ganh hnamv diev duqv orqc. Nên ninh nyei nhạc laaix hnangv nyau laaix hnangv gux haiz mv benx muangx aqv. Daaih nyei phải gorngv mbaeqv cingx ninh cingx daaih nhạc orqc. Ninh gux cut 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 mv orqc. Yie cảm giác gorngv doix dạ dày mun orqc. Yietc diuh rất là deix mienh lunx tự nhiên cứ oix muangx hội orqc. Thậm chí maaih deix mienh gux gorngv baaux nzung hnangv, mv baaux duqv kungx gorngv hnangv. Gux cuotv daaih ba'dauh. Deix mienh lunx ninh mbuo oix orqc. Yie tất nhiên yie ziouc rất là hnamv ninh mbuo. Yie ziouc phát hiện cuotv ninh mbuo Ziouv yaac rất là hnamv ninh mbuo. Aamen. Aamen. Nor ih zanc ninh mbuo sáng tác deix nhạc Cơ Đốc orqc. Yiem nor phong cách hàng triệu deix mienh thanh niên ninh mbuo muangx deix nhạc laaix. Meih hiuv yie zoux haaix nyungc nyei fai? Yie fiev duqv bài nhạc rap orqc. Tất nhiên là cùng kiếng Sebastian. Haa^le^lu^yaa. Có thể maaih norm ziangh hoc yie hatv bun meih mbuo muangx orqc. Mangc gaax. Tóm lại là nyungc-nyungc ngamv goiv yienc orqc. Nhưng mv deix jauv yie nqamv oix gorngv mbuox meih mbuo laaix zien naaic. Ih zanc nor za'gengh goiv yienc oc, siou, siang-siou nyei ziangh hoc daaih taux. Haa^le^lu^yaa. Và mbuo ganh oix zuqc oc, zaamc taux deix thế hệ lunx oc, dongh deix lunx laaix oix zuqc diemv nyanc Ziouv oc. Aamen. Yie gorngv aamen. Mbuo mv zeiz, mbuo mv zuov duqv. Mbuo mv zeiz kungx zueiz jienv zuov. Camv mienh lunx ngamv yienx yiez in, ngamv hopv yiez in. Yie mv hiuv meih mbuo yiem Việt Nam oix hopv yiez in nyei fai. Nhưng yiem buangv lungh ndiev nor, camv mienh longc camv nyungc yiez in ka'lengc oc, gaux camv nyungc oc. Ninh mbuo maaih điện thoại di động. Nhưng ninh mbuo mv haiz duqv buangv hnyouv. Nyungc deix jauv laaix mv buangv ninh mbuo hnyouv. Liuz ninh mbuo longc yiez in, liuz Saadaan ziouc mborqv baaic ninh mbuo. Nhưng Ziouv Yesu có thể goiv yienc deix jauv. Yie gorngv Ziouv Yesu có thể goiv yienc. Mbuo zoux Ziouv nyei gong. Yie gorngv mbuo zoux Ziouv Yesu nyei gong, laaix se yietc dauh Tin-Hungh có thể zorc longx, có thể bun mbuo duqv bungx nqoi. Aamen. Mbuo lomh nzoih gorngv mbuo ziouc phục vụ Ziouv Yesu oc. Laaix se yietc dauh Ziouv Tin-Hungh zorc duqv mbuo longx yaac zorc duqv mbuo, njoux duqv mbuo oc. Haa^le^lu^yaa. Yie gorngv Haa^le^lu^yaa, njang-laangc thuộc faaux Ziouv Tin-Hungh. Nhưng căn cứ sau yie mbuo oix maaih deix mienh hoàn hảo, maaih deix mienh dunh yunh daaih jiu-baang doix thiên sứ daaih, doix fin-mienh daaih nor. Deix mienh aac, meih mbuo mv maaih fin-mienh daaih oc. Fin-mienh ganh oix duqv njoux oc. Nhưng cingx deix mienh maaih zuiz cingx daaih oix duqv njoux. Wuov deix mienh yiem ga'nyiec ngamv ganh Ziouv Yesu. Aamen. Weic hnangv naaic, za'gengh haiz njien-youh dongh yie mbuo mangc bieqc yietc norm jiu-baang duqv njoux. Mv zeiz kungx wuov deix mienh hnyouv mun cingx daaih caux Ziouv Tin-Hungh hnangv, thậm chí wuov deix mienh bình thường yaac daaih oc. Haa^le^lu^yaa. Liemh wuov deix mienh chơi thể thao, vận động viên thể thao yaac daaih caux lorz Ziouv. Maaih, thậm chí maaih wuov deix nhạc sĩ, ca sĩ yaac daaih caux Ziouv oc. Daaih caux Ziouv. Haa^le^lu^yaa. Nổi tiếng fai mv nổi tiếng là mv quan trọng ei caux Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh là mv zeiz yietc dauh ấn tượng wuov dauh mienh fai wuov dauh mienh nổi tiếng. Weic zuqc Tin-Hungh là ninh quá nổi tiếng nyei. Haaix dauh aengx gauh nổi tiếng Ziouv, aengx gauh nổi danh Tin-Hungh. Ô, yiem ih hnoi yiem yie mbuo jiu-baang naaiv maaih dauh mienh nổi tiếng oc, nổi tiếng haic oc. Weic Ziouv Tin-Hungh gorngv, geu yie nor, ninh mbuo nổi tiếng ndongc haaix? Yie hiuv yie zeix ninh mbuo daaih. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Tin-Hungh yaac mv nzauh gorngv wuov deix mienh nyei seix zaangc mv ổn oc. Maaih norm hnoi yie mingh taux wuov dauh mienh zunh doz nyei biauv, yie gorngv mbuox ninh, geu yietc dauh nyei gu'nguaaz, yie rất nzauh. Nor dongh yaac sou la'gorngv mbuox yie, Ziouv Tin-Hungh mv maaih ndie vấn đề caux mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh nyei dorn laaix haaix dauh mv maaih vấn đề. Cho nên meih gorngv mv maaih nyungc siang caux Ziouv oc. Cho nên Ziouv Tin-Hungh mv căng thẳng thần kinh oc. Se gorngv mbuo nyei gu'nguaaz ngamv maaih vấn đề nor, đối với Ziouv nor mv maaih nyungc căng thẳng. Aamen. Yie gorngv aamen. Yie gorngv aamen oc. Haa^le^lu^yaa. Naaiv ih zanc da'nyeic geh da'faam. Aav lauh taux nor, thứ hai, thứ ba, taux nor yie mbuo ziouc mangc buatc siou nyei ga'naaiv oc. Mbuo mangc buatc ninh mbuo daaih taux caux Ziouv Yesu. Mangc buatc ninh mbuo daaih zorqv Ziouv Yesu, fungx bun Ziouv Yesu, zorqv ninh mbuo seix zaangc. Mbuo ziangh weic diuh jauv. Khi Ziouv Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh ziouc xây ninh nyei jiu-baang, ceix ninh jiu-baang. Da'yietv nor mv zeiz xây norm biauv, mv zeiz yietc norm tổ chức, laaix se wuov deix mienh. Oix zuqc gorngv wuov deix mienh. Wuov deix mienh laaix se yietc nyungc jaaix nhất yiem naaiv ndau. Haa^le^lu^yaa. Yie gorngv haa^le^lu^yaa. Yie gorngv haa^le^lu^yaa. Hnangv naaic tov longc nyei hnyouv. Yie hnamv gorngv yiem Tin-Hungh nyei hnyouv, meih mbuo oix zuqc Chuẩn bị oc, nyungc-nyungc longx nhất bun mv muoz siou oc. Trước khi mbuo nghỉ giải lao nor, mbuo taux mangc yiem Matv^taai Sou 9 zaang oc. Yie, Matv^taai Sou 9 zaang oc. Yie njaaux naaiv yiem camv nzunc nyei oc. Ndaangc wuov dongh yie mingh taux nước Mỹ nor, maaih deix yiem Mì gorngv, yie hiuv meih nyei gouv aqv. Yie muangx meih njaaux yiem Việt Nam liuz nyei oc. Có lẽ doix nyei la'buo jiex muangx oc. Matv^taai Sou 9 zaang. Njang-laangc fungx yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Njang-laangc se Tin-Hungh nyei oc. Matv^taai Sou 9 zaang 35 wuov yiemc. Yesu youh jienv sueih mungv zueiz laangz mingh yiem wuic dorngh njaaux mienh yaac zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Ninh yaac gorngv longc nyungc-nyungc baengc, zorc longx nyungc-nyungc baengc oc. Mbuo lomh nzoih gorngv zorc longx oc. Zorc longx nyungc-nyungc oc. Zorc longx laaix se yietc diuh gong Ziouv Yesu zoux oc. Nyungc-nyungc baengc oc. Nyungc-nyungc baengc yiem Ging-Sou gorngv, yiem mbuo gu'nyuoz. Aamen oc. Meih oix zuqc mangc 36 wuov yiemc. Yesu buatc naaiv deix mienh camv, ninh za'gengh haiz korv-lienh, weic zuqc ninh mbuo kouv haic, maiv lamh kaux dorngx, hnangv guanh ba'gi yungh maiv maaih ziouv nor. Maaih deix mienh mangc buatc ninh nyei nan đề nor, ninh mbuo mangc buatc wuov deix yiem gu'nyuoz ninh mbuo nyei hnyouv, yiem gu'nyuoz ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo mv mangc buatc wuov guanh mienh. Ninh mbuo mv quan tâm wuov deix yiem ga'nyiec nyei mienh. Ninh mbuo mv hnamv taux wuov deix mienh njiec deic nyuoqc fai mangc gaeqv tov ninh mbuo mv liên quan taux ninh mbuo. Nhưng meih hiuv haaix nyungc nyei fai? Meih geux yie, mbuo hnamv taux ninh mbuo oc. Aamen. Mbuo mangc taux wuov deix mienh yiem ga'nyiec. Mbuo oix ninh mbuo duqv njoux. Mbuo oix ninh mbuo sienx Ziouv Yesu. Aamen. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo. Maaih deix mienh yiem laaic laaix se heuc se Sa^ma^ri mienh oc, Sa^ma^ri mienh. Wuov deix mienh Tin-Hungh oix ninh mbuo oc. Haa^le^lu^yaa. Và mbuo, mbuo ziouc dorh deix hy vọng daaih bun ninh mbuo. Thậm chí daaih bun wuov deix mienh, thậm chí mbuo mv borngz duqv ninh, Ziouv Yesu ninh ziouc daaih borngz. Yie gorngv Ziouv Yesu có thể borngz duqv. Naaiv se Ziouv nyei waac gorngv. When he saw the multitudes, he was moved with compassion. Khi Ngài nhìn thấy những đám dân đông thì động lòng thương xót. Yesu buatc naaiv deix mienh camv ninh za'gengh haiz korv-lienh oc, korv-lienh oc. Yietc joux waac za'gengh haiz zien nor, hnyouv ziouc hnamv oc, korv-lienh, za'gengh korv-lienh ninh mbuo oc. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih dorn lamh kaux dorngx oc, ziouc hnangv ba'gi yungh mv maaih. Ninh ziouc gorngv, geux ninh nyei sai-gorx, Haa^le^lu^yaa. Siou nyei ziangh hoc naaiv nor za'gengh duqv oc. Cuotv mingh siou nyei gaeng-zuangx oc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx oc. Gaeng-zuangx oc. Daaih taux gaeng-zuangx nyei ziangh hoc, siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc. Yie gorngv Haa^le^lu^yaa, njang-laangc yiem faaux Tin-Hungh. Gaeng-zuangx aav lauh daaih taux oc, mbuo zuqc mingh siou oc. Yie gorngv maaih gaeng-zuangx aav lauh daaih taux. Gaeng-zuangx laaic naaiv nor, mbuo Việt Nam mv baac mangc buatc oc. Hàng nghìn laanh mienh daaih caux Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo naaiv Việt Nam oc, từ Bắc taux Nam oc. Yie gorngv từ Bắc mingh taux Nam oc. Yiem Hà Nội naaiv ziouc buangv wuov deix siang-mienh sienx Ziouv oc. Jiu-baang ziouc buangv dongh wuov deix mienh ngam daaih sienx Ziouv oc. Aamen. Jiu-baang ziouc buangv wuov deix mienh lorz Ziouv Yesu, Zaangc Diex oc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maaih kế hoạch goiv yienc. Mbuo yietc zungv dân tộc, mbuo zuqc tov Ziouv bun mienh muoz-doic. Yiem Da'nqaang wuov dien nor mbuo ziouc gorngv diuh jauv. Ziouv Tin-Hungh oix zorqv wuov deix mienh faaux orqc. Yiem Việt Nam yie hiuv gorngv maaih fin-saeng camv orqc. Maaih camv dauh giáo viên Kinh Thánh rất giỏi orqc. Yie gorngv, yie laengz zingh Ziouv weic zuqc deix maaih deix mienh, nhưng mbuo cần camv nyungc chức vụ orqc. Naaiv se wuov deix mienh mingh zunh doz orqc. Ơn truyền đạo là hnangv nor. Ơn zunh doz là hnangv nor. Yie sienx gorngv maaih deix fin-saeng có lẽ ngamv zueiz jienv naaiv. Thậm chí là ô, yie ziouc maaih ơn zunh doz. Aamen. Oix zuqc bun nor ơn là bùng nổ yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Và yie sienx gorngv mbuo ziouc mangc buatc deix jauv mingh taux wuov deix dorngx mv gaengh sienx Ziouv nyei dorngx, laaix zunh doz Ziouv nyei waac yiem laaix. Wuov deix mienh zunh doz mingh taux wuov norm thành phố, liuz mbuo ziouc mangc buatc Tin-Hungh nyei phép lạ yiem laaix. Cuối ih hnoi mbuo ziouc tov Ziouv đặc biệt Ziouv bun Singx Lingh la'diuh jauv orqc. Yiem Thụy Điển, yie mbuo ngamv bắt đầu yietc norm ziangh gorngv taux yietc norm ziangh truyền đạo orqc, ziangh zunh doz orqc. Yie gengh haiz laengz zingh buatc diuh jauv. Có thể yie mbuo haiz laengz zingh tự hào buatc dongh deix ngamv hoqc taux zunh doz lorqc. Ninh mbuo cuotv ga'nyiec jauv nor ninh mbuo zunh doz Ziouv. Yie mbuo yiem Moscow yaac maaih norm ziangh hnangv laaix, 300 laanh doqc sou orqc. Maaih deix mienh yiem Việt Nam yaac tham gia doqc orqc. Ziouc mingh taux doqc yiem yie mbuo norm ziangh. Ih zanc yaac maaih norm ziangh yiem daic Na Uy. Yie sienx gorngv mbuo ziouc oix maaih yietc norm ziangh yiem naaiv Việt Nam orqc. Haleluyaa. Norm ziangh la'heuc ziangh zunh doz orqc. Nor hoqc, thậm chí ngamv hoqc i tuần hnangv. Nhưng yiem deix i tuần laaix, tăng cường laaix, Ziouv ziouc zoux bun mbuo camv dauh zunh doz nyei mienh. Aamen. Liuz mbuo zorqv wuov deix mienh zunh doz yiem camv norm dorngx daaih taux yiem laaix, mbuo njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo zunh doz nyei jauv. Yie mbuo maaih i dauh mienh, yie mbuo maaih i dauh zunh doz yiem Ging-Sou orqc, yiem Ti^mo^te naaic. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^te gorngv oix zuqc zoux meih nyei gong se zunh doz. Và maaih dauh mienh zunh doz ka'lengc laaix se Filipv orqc. Duqv mangc buatc haaix nyungc dongh cuotv jiex ninh mbuo nyei seix zaangc. Yietc dauh mienh zunh doz laaix hnangv nor. Yietc dauh mienh zunh doz laaix zoux haaix nyungc? Ninh mbuo nyei gong laaix haaix nyungc? Yie oix njaaux laaix deix jauv orqc. Và yiem diepv geh diepv, meih mbuo mangc buatc ziex joux orqc. Yie gorngv Haleluyaa, njang-laangc yiem faaux Tin-Hungh. Và yie sienx gorngv Ziouv ziouc zoux bun huo taux mbuo nyei hnyouv yiem mbuo nyei seix zaangc ih hnoi. Meih mbuo hiuv nyei fai mbuo ganh oix zuqc tov Ziouv gaeng-zuangx ziouc zuqc faaux camv orqc. Haleluyaa. Yie gorngv Haleluyaa. Haleluyaa. Yiem daic Na Uy orqc, maaih i dauh truyền đạo, maaih i dauh zunh doz mienh. Ziouv Tin-Hungh zorqv ninh mbuo faaux rất là Maaih dauh la'heuc Oliver Watson. Yie mbuo buangh ninh nyei gu'nguaaz laaix Runde yiem naaiv. Yie mbuo duqv buangh nyei aqv. Laaix maaih dauh nor, mbuo heuc nyungc la'kuqv nyei aqv. Yie la'kuqv nyei aqv. Dù jiex, dù ninh mbuo daic aqv, liemh deix i dauh mienh daic nyei orqc, deix i dauh zunh doz mienh laaix ninh mbuo jiex sei nyei aqv. Liuz nor hãng hàng không hlo nhất yiem Na Uy laaix. Liuz ninh mbuo maaih hàng cin norm máy bay yiem laaix. Liuz yietc norm máy bay laaix, yiem ndaatv, da'nqaang kuaaiv ndaatv ndaaih laaix, maaih dauh, maaih deix aengx dongh yiem jienv deix cih ndaaih nyei ndaatv laaix, maaih jienv deix mienh nyei aengx nổi tiếng laaix. Liuz deix i dauh zunh doz laaix yiem jienv norm gaengh máy bay orqc, Oliver Watson. I dauh mienh zunh doz laaix rất là nổi tiếng yiem daic đất nước Na Uy orqc. Yie gorngv, wow, mv maaih dauh mục sư laaix duqv fiev yie laaix orqc. Mv maaih dauh mục sư duqv in yie laaix orqc. Nhưng maaih i dauh ong truyền đạo duqv in yie laaix. Meih mbuo hiuv haaix diuc nyei fai? Weic zuqc wuov deix mienh zunh doz laaix, ninh mbuo mingh cuotv koi yiem buangv lungh ndiev orqc. Haleluyaa. Và yie sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh yaac zorqv camv dauh mbuo faaux zoux zunh doz yiem daic yiem Việt Nam orqc, geu dongh Ziouv heuc zunh doz yiem, mingh taux wuov deix jomc nyei dorngx, wuov deix mienh jomc mienh, liuz wuov deix mienh mv gaengh hiuv Tin-Hungh orqc, mingh zunh doz yiem laaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haleluyaa. Yie gorngv haleluyaa. Njang-laangc yiem faaux Tin-Hungh oix zuqc gorngv mbuox ga'hlen mienh. Taux ziangh hoc wuov deix mienh maaih, taux ziangh hoc maaih mienh mingh zunh doz oc.